Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Ковиды стационартӕм медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдон раздӕримӕ абаргӕ у 14% фӕфылдӕр сты. Ууыл дзырдтой радон аппаратон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дзырдтой туаггуыры ифтонгадыл дӕр. Регионы разамонӕг бабар кодта уыцы хъуыддагӕн ӕмбӕлгӕ фӕтк саразын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ивгъуыд къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй рынчындонмӕ бахауди 632 адӕймаджы. Уый раздӕримӕ абаргӕйӕ у дӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайӕ фылдӕр. Ковид-стационартӕм медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдон та фӕфылдӕр сты 14% бӕрц. Уӕдӕ вакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дӕр зынгӕ фӕфылдӕр. Аппаратон ӕмбырды дзырдтой хостӕ льготӕйы хуызы кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны ифтонгады тыххӕй дӕр. Фӕзындзысты ноябры райдианы. Алы хосӕн дӕр скодтой сӕрмагонд фӕтк. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бюджет нысангӕнгӕйӕ ацы хъуыддагмӕ хъӕуы лӕмбынӕг кӕсын. Цӕрджыты хостӕ ифтонг кӕныны хъуыддаджы хъуамӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа. Дзырдтой туаггуырӕй ифтонгадыл дӕр. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕны ис дыууын ӕртӕ тоннӕйы. Уый у бонваг. Медицинон уагдӕтты хсӕн ӕй ӕмхуызон нӕ байуарынц. Хъуыддагмӕ бӕрнон адӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕсдзысты. Цӕмӕй медицинон туаггуыр республикӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй хъӕуы дӕс хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сты ӕрмӕст аст. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы хъуыддаджы фӕдыл бацӕттӕ кӕнын хӕрдзты бӕлвырд нымад ӕмӕ саразын ӕмбӕлгӕ фӕтк. Уымӕй уӕлдай регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы муниципалон сконды дӕр кусдзысты радхӕссӕг къордтӕ, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг цӕрджытӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнӕн уа. Бадзурӕн сӕм уыдзӕн службӕ 112-ы фӕрцы. Ӕвӕстиатӕй хъӕуы центры структурӕйыл бакусын. В любое время дня и ночи должностное лицо соответствующего органа власти должно быть на связи, должно быть на месте. Ответственное должностное лицо, которое в случае резкого изменения обстановки способно организовать работу. И принять, значит, и соответствующие доклады провести, и принять соответствующие решения. В большей степени это касается аварийных ситуаций. Аппаратон ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ног азы райдиан республикӕйы сӕрдары сӕрмагонд уавӕрон центр сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ хъуамӕ фӕзыной алы районы администрацийы бындурыл дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.